Gafara. Eh. Bai. Amma ai. Bai. An ce, na, bayyana, na, na, gafara, gafara, girma, girma. Ta gaya. Baba, m be Mahamuru complain ka n zaŋ na n-ti ti a maa domi ni daa kana ti deegi n fali maa din chaŋ ti to yɛlimaŋli o daa kɔhi li ka di nyaaŋa o zaŋ li pili tuma ka di puhigi pam domi ni yɛri zuŋɔ ŋɔ o mali yiya gari yiya anahi loorinima ni binyɛhiri ŋuna n-di lahi tooi yɛra o mi ni nya li maa zaaha m-bala zuŋɔ di bi lahi simsi ma ni domi o chaŋ ti kpuɣi paɣa na ti pahi paɣa maa di nyaaŋa n di bi yɛli ni taali man ku lahi tooi nya bindiri suŋ n-di yili maa ni o mini paɣa maa n-ku su yɛlli kam zaaha man yi naɣi nya bindirigu di n sɔɣimi di li N yɛn yɛli ka o yɛn ni bɔra man kulimi yiŋa a mi mi ka n lan ka so nyini m-palim mi binshɛɣukam di zuɣu ka n yɛn kana ti yɛla man ni ʒiya ŋɔ n lan pa binshɛɣu yili maa ni ka n yɛl o pumpɔŋɔ a gbaaya a poli ti ka kalinli piimi n fali la n-zaŋ ti ma ka n gba zaŋ niŋ wolisa n-wolisiri biɛlabiɛla ka o zaɣisi ka yɛli ni ba man kulimi yiŋa zuɣu ka n ni kana ti paagi n yɛla domi nyini m-palim ma binshɛɣu kam ni kpalim ʒiya ŋɔ di dahima na m-bala. To a bi nya bɛ ni me lɔɣu maa shɛli to suɣuro ka bi niŋ ka di ʒiya maa kom n kuli palli maa niri ka suɣuro a ku tooi zaŋ tankpaɣu n daa zaŋ mɛ bini ka niŋ kom niŋ dini ka di ku booi amaa bi zaŋla suɣuro ka zaŋ Naawuni yɛda zaŋ tili din chɛ kom ti pali tankpaɣu ʒiya ka bi kpaari ba to zuɣu a ni yɛli shɛm maa n wumya pahi suɣuro nir n daa ʒi n niŋ suɣuro ka bi diri nyɔri amaa a ni niŋ yɛda shɛli maa di ku bahi yoli hali man ŋun ʒiya ŋɔ yɛda shɛli n daa niŋ ka zaŋ bini maa zaŋ ti a maa di ku tooi chɛ di kuhira a kuli niŋ suɣuro nyɛla bɛ naan ku pala wuhi gali ka lahi du n-ʒi o zuɣu ka lo niŋdi bɛ yubu di zuɣu o paɣila gali ka nyin di niŋ viɛlim ka o mali o diri o maŋa di zuɣu a pahi suɣuro suɣuro mi n-yɛndi yɛlli kam a wumya kana yili maa ni nti nya din beni ka lee yɛli a yi dam maa yɛtɔɣa pam a wumya bee di zuɣu zaŋ suɣuro di kuhira ŋuni yaa ŋɔ ŋuni yaa ti ni pun chaŋ gari di zuɣu ni tooi yɛtɔɣa Naawuni yi mali o a ni nya o mi bi mali o a ni nya. Di zuɣu n ni kana yiŋ maa ni nti yɛl o yɛtɔɣa. O yi nyɛ zuɣusuŋlana, bɔ n-deegi n yɛtɔɣa maa? O mi pa zuɣusuŋlana, bɔ n-zaɣisi n yɛtɔɣa maa? A mi bɛ hii, tinim bi nya shɛli, amaa Silimiinsi n-dɔɣiri bɛ yɛtɔɣa ni bɛ pa kulinsi ni bɛ yɛn Ami. To, kira puhi maa. A nya ka lɔkuru wuɣi o bihi ka ti daa lɔbi gaŋ biɛri ka o bi je suli ŋɔ labi ka kuli kɔhira ka ka di kuli nya salo maa zaa ka ŋun na gbubi maa suɣulo ka o zaŋ maa. Din biɛni bala. A nya do shɛm kuli chɛl o lala, nyin dee chɛl o lala, nyin dee ni nya do shɛm ku chɛl o lala. chelo ka yulmo. Ami yɛli Allahu Akbar. This type of woman that would like to be in our system. Allahu Akbar. What the hell? Chika, Chima United Kenya, sometimes the the Chunka Malay Oh, you know, you mentioned you can be Lauratu. Lauratu. Or the Satan people. Oh, my Lord. Was no more kind of woman. The Tialamaka, Adol, Car, Delia, they are no Madimachi, Benzara, Yellow, Alanya Kabora, Benjiro. No, why I'm talking. I said, in Yamma Cassim, Mutampi, my river. Look at Zarama, look over Zandi, but not too soon. No, they do not bow into Sardinia, they been commander. Why do why those? South. Down diet. Yeah, what's what will you say? No, two eaten down. I'm going to that. Ten down. 你把人动呀，用啥地方？你忘是不是？俺的，俺是老人，俺白人。Muna Nga kuzamu ku Christmas na hal nzungu. Ndi poso ka sweet tabma. Dama kanyi ka boy fuma dwele. Aji dan kan boy. Baba abu Michel ma. Kura lu ta bonu wa. Mi pa bonu muda be muda sa. Akuru mi muda sa ma ka boy muda. Ma mun ka ya ma si sa shel ma. Mamu. Adamala. Ni pa jisa shel ma do na bonu. Adamala ka to cheka pa ma pikanya. Jolo. Jolo. Atala. Kura bi ambara ma ne pa jisa shel ma mi bonu muda be muda sa. Aku ba mile agwal mudasa ami po na vial que j'ai ndiye vial mamuru ndiye vial zo ndiye vial tane adabala ka wo mala o pompo amalan kane ay bol ma Michel Dubi to bola ba man ku jina karakatama bi kana nyel zo an nyel to na kana da Michel zo de dem chaka pa ma ke kanya na non ba wona local ni la ici Pierre Isma na buta nkuzano hapo ya yombo kwa. Imagine kan yi ku to fa. Ko ke ba ko ke ko ke ba. Ko mo ba isi ke. Na di perla o kero na ma ma mo po yirka iki kero. Moya ko ke ba. Ko ke ba. Ka wula? Ka wula ka ŋun yɛn ʒiya chɛ ka o gba kpe. O gba yi. Biɛhigu ni nyɛ shɛm. Ma mi o di pun yi. A'a, o gba yi. Baba, mini o n-chani o, ma mini o di pun chanimi. Maa bi bɔri yɛltɔɣa, ma mini o di pun ku chanimi. Di pirila o yɛm. Muda, Muda bɛ o, bɛ wula ka a bɔra? Mahmud. N saɣiya, ni diya, ma bɔri ni o beni o beni o beni o n suhu yula pam. Ni kana ti paai binshɛɣu maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Yo o beni bɛ o. Naaba, ma mini o di pun chani o. Di pa taali ni Ma mini yɛli. o di pun chani. Taribabu sa kpɛna ti yɛli ma, ka m mi o naŋgbancheli chihi o. Ka o yɛli ma, Bia maa kana ti fabili niŋ ma, di zuɣu yaa, kpɛm di puuni. A mi mi ni n yɛrila Raudatu, o ka so. O ba lan kani, o ma lan kani, o laamba ni kpalim so ŋɔ. Ka zom Naawuni zuɣu ŋun bia maa ni daa yɛn bo o ti a, wahala bo ka n daa bi niŋ. Ŋun bɔŋɔ sani ka n daa bo o, bee ka laa nyɛli. Ka zunzuŋɔ fitiina shɛŋa din ti paag o maa diri chulaa. Baŋ ni o kɔbili ni ka a ti ŋmani so maa. Ka o kɔbili ni ka a ti ŋmani so maa. Ŋun daa nya, ŋun daa nya Mahmud. Ŋun daa nya, m bɔri ni a labisi ma bini, ŋun daa nya. Ka zuzuŋ a ti tiri o daɣiri bɛ o. So m-pun che ka so ŋmani so. Ma n gba zaa ni zaŋ bi ti na shinkaafa kpalansi ka a ŋubira. Ni ti na shinkaafa kpalansi maa, ma din pɔra ka dari nɛma n-dari binyɛra maa, a daa yɛn ni shɛŋa zaa ma ni n-ti ka bi shee shɛli zaa. Ka a ni tooi yo ma samli? A ni tooi yo ma samli? Ni bɔhiri a ni tooi yo ma samli? O, a ma lan kani bɛ o. Yaa ma lan kani. A lan ka so bee ka Man la? mi lahi zaŋla taribam na ni n-ti kpuɣi n contract maa waachi maa tuma, amaa di ti pirila ŋun mɔɔ n-chɛ ka a nya so mi, ma so m-pun chɛ ka so nya so. Ka di nyɛla yi yɛn kamina fo yɛtɔɣa ŋɔ zuɣu. O yaɣi wachi maa. Ma ŋɔ mɔ, ma ŋɔ mɔ, n kom kubu n-dahi lali, ka di chɛ ti n guli so binyɛra. Taribam ni paɣa ŋɔ maa don ku Ya, a, a, dama, n kpɛra, man ni zaŋ o na ka ti kpɛna ti nya yɛli shɛli ŋɔ maa, man ni nya yɛli shɛli ŋɔ maa. Dagbaŋ kpammaŋ yɛli ni a yi kpuɣi nɔsuɣu n-zaŋ chɛri kuliga, n yi ka lariya ŋɔ. To amaa bɔri ni a baŋ ni guligu lan ŋmanila nɔsuɣu. Bɛ zaa yi laɣim do zuɣu yiŋga, a bi niŋ li saɣa. A ku baŋ. A ti ŋmɛri n-ku, a ti bɔri ni a ŋmɛ n-chɛhi nɔchibisuɣu ka zaŋ ŋmɛ n-ku guligu la. O yɛri ŋɔ maa, nyini o yɛri ŋɔ, ŋun maŋmaŋ di yɛn kana ti paagi a nini. To amaa o dolila soli, di zuɣu ka o kana ti nya ma. Niŋ ka a ti nya ma. Bee ba ka ti niŋ ya? M mi ba nima. A nyiriga a yi da nya ŋuni a yi dana o nya Mahmud nya ŋuni bɛ ti yɛri Mahmud nya ŋuni Mahmud baŋ ni kadama Rawda zaa kɔmpilin na n ti tooi ka o ka yɛri ŋɔ maa di pala tɔ a nyiriga Mahmud a nya ŋuni bɛ ti yɛri ŋun ŋɔ Oi Mahmud n tum Nyama Chaŋ ka o jim ka ʒim kum yɛ ka Bari ʒiya Mahmud ma daa yɛri suŋ na a je Mamuru, baŋ ni kadama Rawda ti daa yɛn bo man ŋɔ daa zaŋ daariziki piɛli ka binshɛɣu a daa ka kɔbara ata. Ihi, baŋ ma. Baŋ ma. To Naawuni yi larigi a mali a zuɣu n-ŋme bɔɣa. O bi chaŋ kilifi o maa ka di kɔɣili to amaa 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 yɛtɔɣa bɛ laɣira yaa laɣira ni kuli nyɛ zaɣ bilifu wa kuli ka gadam shɛli paɣa maa di pa di biɛla. Ka ŋun bɔra gbinvili, a mi yɛli ni so di kum. Ni mi ba nima zɔmna n mi ni maa ni mi ba Ka ŋun bɔra Lawrence. gbinvili, a mi yɛli ni so di kum. Ka ŋun bɔri ni o naan tam maɣiburu. Wawa. Ma kpɛla duu ti ku wumdi gosuma brr brr. Kula. Garigim ma wula yi bɔra bɔra a mi la duu ka mali duu bɔra bɔra. Mama ni n-duɣi yuŋ. Nyina n-duɣi yuŋ ŋɔ maa ka a duɣi a bela duu bee a kpɛrimina duu ŋɔ ni domin bela duu gbihira ka gosuma maa ti ka kɔŋ kɔŋ. Wula a lan duɣi ka a yi daa yi di dini n-tu ni a kpɛna ti duɣi duu bee ka lala a mi lan duɣi ka n di n daa lahi a lahi duɣi n dima. Eh? Saha shɛli kam zaa sa a bɔra yɛltɔɣa n-niŋdi m mini a sunsuuni ŋɔ. Eh, to eh, bɛ ni pa kana shɛm ŋɔ maa, eh, m bɔrimi ni kpuɣi ma ni n suhi aduwa zuɣusaa. O suhim ma a daadua kam zaa sa bahi ka o kani n wum ni n tib a nuu zuɣu. Suhi maa, m bɔri ni a suhu ku piɛli nabali ka yɛn zaŋ ti a. Yaa suhu ma aduwa, m bɔri ni a suhi aduwa di pa shɛli shee, tɔɣ shɛŋa din be m mini a sunsuuni ka di ŋmaagi ka bɛ a daya bee ka lala? Eh? A ku suhi ka yiɣisi kpe n duu kpuɣi ma ni suhi ka n wum, n ku bɔri ni a suhi ka n wum. A ku suhi ma n chɛ ka n kpe n duu. N kpe maa ka a yi n duu ŋɔ ni. A ni nyɛ do shɛm kul chɛl o lala. Nyin dee chɛl o lala. Nyin dee ni nyɛ do shɛm kul chɛl o lala. Chɛl o ka yulim o. A ni nyɛ do shɛm kul chɛl o lala. Muna. Nyin dee chɛl o lala. Nyin dee ni nyɛ do Muna. Naam. Kawla. Wala a prepare bindirigu zaŋ tam mana kina n sugi kum ya ŋun tima da. Ma yɛma yaa ko na da bindirigu mali na. Wala a be prepare. Baby bani. Shɛli polo ka naɣi chani ti diri bindirigu yaa bi shinkaafa nyaɣisi pam. Ya polo m bala. Di bela ŋuna maa. Well, bɛ zaŋmi shɛli polo ka booni li luxury. Amaa bɛ kɔhirila fried rice, plain rice and those kind of Luxury? Luxury. Wow, siti di ŋuna m-bina nimaani ka n yɛri maa. Yes, luxury maa. Eh. And then we don't need to waste much time. Zaŋ loori maa ti fita maa zaŋ ti o ka o service li zaŋ dawa shɛli m-sili over. Okay. Thank you. Baby, do you want to uncle Yeah, yeah, pick up your side and come in. I'll Thank you. Nde, give me your own, I didn't say I be you know me. I thought I want to reflect on myself. Okay. Let's go. Ka ŋun bɔri a gbɔnviili a mi yɛli ni so di kum ka ŋun bɔri ni o nya a nintam. A ni nyɛ doo shɛm kuli chɛl o lala, n dee chɛl o lala. Nyin dee ni nyɛ doo shɛm ku chɛl o lala, chɛl o ka yuli ŋɔ. A ni nyɛ doo shɛm kuli chɛl o lala, n dee chɛl o lala. Nyin dee ni nyɛ doo shɛm ku chɛl o lala, chɛl o ka yuli ŋɔ. A mi yɛli ni so di ti vi ka ŋun bɔra gbɔnviili. A mi yɛli ni so di kum ka ŋun bɔri ni o nya a nintam. A mi yɛli ni so di ti vi ka ŋun bɔra gbɔnviili. A mi yɛli ni so di kum ka ŋun bɔri ni o nya a nintam. Ami binshɛɣu. Now, now. Kpɛ maa di teeri ma la binyɛri shɛŋa. Kaman wula binyɛra maa? Naanzu ka di chɛ ka n fiiliri. Tell me, what is it? Kaman what? Kaman wula bini, what is it? Tell me. I know, wula ku yɛli a je baŋ yo. No, ka binshɛɣu di saha. Okay, okay. Then let me request for a drink. Yeah, Mr. Man, let me see. What do you have? We have malt. We have beans. Yes. We have sour. No, I just need the soft drinks. The soft drink. We have Alvaro. We have the whisker. Okay. We have malt. All right. Then give me malt Yes. and 2 plates of rice. Get me right. Thank you. Ka ŋun bɔra gbɔnviili a mi yɛli ni so di kum ka ŋun bɔri ni o nya a nintam. A mi yɛli ni so di ti vi ka ŋun bɔra gbɔnviili. A mi yɛli ni so di kum ka ŋun bɔri ni o nya a nintam. Clear extra ordinary large place. Mama Timala Accra Nima the tag bin man. Har zukan di yɛri n gba teeri ma binyɛri shɛŋa. Aja ni yɛ o. Ma ti ka ye lɔri kama n yɛri tu. Let me. Mo para shining. Na bindirigu ka n ku yɛn di viɛnyɛla. A ni nyɛ doo shɛm kuli chɛl o lala, n dee chɛl o lala. Nyin dee ni nyɛ doo shɛm ku chɛl o lala. You did well. That's good. That's good. That's good. Kamani restaurant. Buktoya yola ka to mo yul ka ben sang. Teniente. Pa anyel ba ula ka me. Ina ma okay. Ida ba mo bone ne shinkafa chinda mo ma nye fried rice. Right, right. Ah, I Switzerland I am mentioning somebody. Let's chill, let's do it. Let's chill. Oh, thank you. Let's enjoy. That is okay. I mentioned that. By the way. No, no. Oh, Muna, Muna, Muna. Oh, Muna. It makes me feel big. Maya, want to go to La France. Then can I want one You see? Mamuru, kadala rauda tu samyo mongo malmeshili malmeshili anya tuma. No, no. An sa na ankulan che kan ka drop kan na ti da che dira. Man ka bu ma ba tu waste la te te energy ma. I mean kala ma de konji tu. Okay, an ma. Tu be ran. You know, mbor na tasty restaurant sam. The difference in day asu ne galo se. Ma pitara kana. The difference. So I think ya sun ka se man ka jam bes. Abala. Ajira ada jini ana ajira ni nyuma. Yo. Thank you. God bless you. I'm a man. I want to tell you Okay. Thank you. Don't want to go to the bin line. What do you mean? A portion, a Ama. No, no. So I need a permanent. I need to knock permanent. And I want to know. Oh, Salama. Muna. Abadamba muna. To atame. Abadamba. Manku to tamaya. Ka yin jira na ka cantu dole a zoji lan wannan. Kuma muna muna ji wahala ti bin na halle. Ka yin jira na ka cantu dole a zoji lan wannan. Ba butuna na manala. Atam na muna da alkawal ma. Masa atuma. Man da yela yin yin muna yin jira man kuto yi ya yela. Bai da biya lala. Muna. Dan ka ci adan man ba nan da. Masa. Atam nan puna ne buwa pam ne maji nan ba. Ko ji lala. Azana ne ro pa tar bin yara nan tijira. Muna. Yeri ba dinna pass out kala kam na amliya. Atela. Masa. Nda amliya pa amala. Adam ne pa. Di ba dinna pass out pa. Adam ne pa afirim kana na mun da amliya la. Masa, masa, listen, ka tell Adam ne pam pun nyawo. Adam ne ba buwa nyawo bu. Masa. Okay. Ma di ma bon. Masa. No, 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 no. Come on, Muna. Come on, get to work. Nzuma kana. Muna. Shidi te to ko yin ma mila. Huh? So you When now in be John and the student that sama. Din di alfara to. Muna. De gargo, de gargo. Ko to zo biya ta. Muna, so are you going to drop me outside? Dilan yo polo yo zo jiran wala nya ni ai. Kul kul mo yana. Masa, na kana hanya mo na do tumbala. Mal bangara, don't you know that? I'm stupid, don't you know? Ta da gulo tam. No, no, no. Shege nya abo mi o. We woni. Mal bangara ka. Ko nya wala do guru ma pa. Ni ko nya nya. Ka da na ibo ya nya pa. Ka ja ka ba ba. Guru mi pa. Nko guru ma mi I will show you the different colors. Ma ma na yela na ka ti. To bin ta ka bin. Farin ta mana o an an zon wona ma dinam jema. Man dir garan dir bin sha. Ni ko ni ko pa so. che ko bang Ghana flags the meaning ni red gold green ma The garu had the meaning of Mani ma mina yisa ni mina nyeso. Hello, calculator. Yeah, yeah, yeah. Be. Shelo katiti. Bishi ni gitu ambas. The garu. Eh, nyama chel bin shak kama nunga kapa mana de. Eh, Luxury. Yamane luxury. yeah, chel bin shak kam pa mana luxury, luxury. You know. Yes, yes, ton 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 lo makana. I will show you. The different colors of Ghana. The English. An kwa jika ngona. Bo ba ti mani. Basa da tartin ne. Ana min nyawa sambani. Mpamba ka to na ma. Muna, so a plot la ni no kera tel ma to. Daga no na mani. Ani nyepa ba kwa jiba kan ka sa. Daga na am no pita. Opo man go so na kin no ambre. Ka bora ni ni no mo pasa. Daga kan jira ma. Kallera kam nan da amriya. Ba da ka ba sura. Daga no. Che ka bang da da bang da mu da ba. Boss. Right. I hate that. This thing the keys here, boy. Eh, atakuleta. Mboni cheka zo. Oblanya da ba po. Din ta lusa. Eh, din jiru lusa pula. Zo ka tin makampani. So Ma mi ma. Come here. Iban jama sa. Mama Why is it that what? So a tɛlima ni sanya fili mu. Mazan kuma zan. Ya tɛlima ni sanya fili mu tuni. Woma. Iban nyala dafa. Amen baza. Impa mi ma. Ya tu small pam nyɛ. Impa. Ka bolo nyama. Shi di an ka barka ma mani yi labar da Sayar sayar sayar. Ai to Nyɛ a bɛ saɣim man ni ya nyama. da. Mpo nya fa. A bɛ saɣim ni nyama fa. Mun ke zan. Zan ba. abu ni better pop din ban ka ne. Next. What? So ko shi tirin yara. Mama. Inye dabba mi tinye na forest. Shige mu. Shege. Tiyan ko ban pa wani bishi. Man man ma ko kana tuwa mu ya san cha. San Kashe ne ne. Bisa rigilan madam san. O bulo no na kuka ne din. Boss. Abu bongo. Ya bo nirin ba. Mbo mi yep. Ama ban shafa kyama. Kashin ka fashin nam shi longa ti in stretch ma. What kama ya bon da dan bala. Maybe abu bongo. No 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 no. A family relative na. Abu bongo. No no. Ya bo nirin ba. First day ma na kumiti ma nka nda yara ma. Ana na musu biyan mama. Oh forget. Dinye dinye na boy mama yin di yara ni. Ba eh shi kyama in kyama ta pare. On ma ka fashin liyama. Kama bo so ku yin lala. Kama ai onna shi lama. Na duma kama una mala har kan ma. Eh me ba wa min ba sa ki ne ngamre ya. Na to bo ye sha da amre lo. Oh. Na a bɔligu maa ŋmala yɛma zaasa domi bɔligu maa ni kara ni yaa yaa shɛm maa nun ku balli ba Eh to alafi kan bola ma Mahmud. Eh na muda muda eh di zaa bɛni. To Eh amini man ŋun ʒiya ŋɔ man daa nyɛ ninvuɣu so ŋun gari tuuni. N chaŋ ti paagi n kpɛrila ni taribabu. Ka ti ti bo bia ŋɔ n zaŋ ta n yɛrila rawda. To sunsuŋ ŋɔ eh ŋuni n yi kpɛrila ŋɔ n yɛrila eh taribabu zaŋ yɛltɔɣa tima. To O zaŋ yɛltɔɣa timsili n zaŋ tima. To na ba na dan yɛ dini. A gba mi li, dama a ti lan yɛli ka saa ni nya zaŋ ti a zaŋ kana Rauda polo, domin ni zuŋɔ daba shɛm Rauda tooi kaŋdi o maŋ ka o kanna kaar o. Di mi paai bakɔi dibayi zuŋɔ mi o bi nya o. Maa bi niŋdi suhu. N yɛri tariba, n pun zaŋ Lauratu deei complain zaŋ chaŋ ti zaŋ ti o. Dabisi muna ata m bi mi Lauratu o ni be luɣ shɛli polo, ka n do n-tɛhi yuɣ o zɔŋ kpa o gomi chɛbisibu mi kani. Dini n-nyɛ n ʒini ti bɔhi ya, Ninkurigu ni yi taai ka o taai pini, ka bini maa ti yi ka bi labina, di tuya ka a biɛhi o naba, di zooya ka o ku laai o yiŋ maa ni. To din nyɛ n chaŋ ti yɛl o m mali o shaawara ka o yɛn o bi kani o yiŋ ŋɔ. To ka n gba zaŋ m mara zaŋ ti yi ni yɛr o ŋɔ maa, din dee yi paai dabisi muna ata ka Lauratu na bi kuna, to ŋuna o yi ti kuna n gba ku lahi deeg o. Domin nir yirimi ka chabisira, ka a yi dabisi muni gbaliŋ ka m bi mi a ni be luɣ shɛli polo, di wuhiya ni a deela amaŋ sulinsi maa. Mahmudu, di mini a ku yɛliya ni a daa bi nyu ka chaŋ ti ti o kompilim zaŋ kana dabisi muni ata m bi nyu shɛm ŋɔ maa, di saha yoli a ka yɛlimaŋli. Bɔ n-lee chɛ ka n yɛli lala? Ka nyin ku su bini fukumsi, ka kuli bi mi o ni chaŋ shɛli. Dabisi muni ata, to a ni daa kana ti paai maa, a di naan nyu ko bee n yab tariba bi yiŋa, o daa beni. Di zuɣu nyini n-tu o bɔbu, a yɛn niŋ kam nyu o, di tu ni a bo o. Waya Mahmud, m bɔri ni m bɔhi ka o di mi jira, o nyɛrila gala bee o wɔɣirimi? Ma tariba maa o dɔɣirimi, a ni bɔri ni bɛ nyurisi nyurisi ŋɔ, wula ka bɛ yɛn tooi niŋ? Yaɣim bi chaŋ. Ee, n waya, a ee, bɛ ni yɛli ni a bia muhi ma, shee binkurugu n-kuli be di ni ka di naan yi bim. Amaa bɛ kuli muhila a sani, di muhila sani. Domin bia maa o paai daba shɛm yi kuli nyɛri o, m bi lahi nyɛri o. To yɛlimaŋli gadama mi daa pun be a mini o sunsuuni ka di viɛla ka di yɛltɔɣa maa ka di ka a daaje ka n kuli zaŋ suɣuro kuli doli kuli zaŋ suɣuro doli ni kpi ka gadama maa nyaanga yɛlimaŋli maa daa kana paaba to di nyaanga n bi lahi wum yɛltɔɣa shɛli ka n mi n da fɔhimi ka n yɛn yɛn kana ti nyɛ nya di luya wula dama bia maa o bi lahi kana yiŋa to bini mi bi bia mi yiri a zuɣu ŋɔ maa ka ti bi lahi yina ka gadama mi gadama mi niŋda shee ka a doli nti bɔhi yɛli soli ni nyɛ shɛm. Di mini a ku yɛli ni a daa chaŋ ti nyu o maa n yɛl o ni a bi nyu o maa zaa yoli biɛhigu puuni a na ku malila gari domin a paɣa m-bala maa a daamiliya paɣa m-bala to a ni bi nyu o maa nuu tu ni a kpaŋ a maŋ nyu o amaa di bi lahi ʒiya ni a yɛli ni a bi nyu o ka ti dabisa gba a mini o daamiliya la Dagbamkpaŋmaŋ mi yɛla To ninkurili ni n-ku niri yɛla nyu maa. kom ka tooi niŋ luɣili zali biɛɣuni ko su nyu sa la mali zuɣu. Ŋaba, yi mini ni ni bizansi shɛli ŋɔ maa, ya yaɣi ni yina piliga paai ni chani ni bɔri binshɛli. Lauratu bia n-nyɛ o. Ka ŋa a mi n contract ŋɔ maa din chani shɛm bee ka lala. Di yɛtɔɣa zaa bela n zuɣu ni ka n zaŋdi ma o ni n lan kuli gbaai n zuɣu ni ma yɛli pahira ka n pahiri n zuɣu n bɔri tiri maŋ maa. Ŋa ba niŋdi suhigu m bi deei m bi deei m bi ŋme a la naŋgbankpɛɣu. Amaa a ba ma mi Lauratu n zaŋ suhi o hal ka o ti m paagi o ni paai shɛm yiŋ dundɔŋ ŋɔ maa ni. Ehe, Lauratu mi ni daa ka ka mini a beni di daa bela di daa sonsɔmi ni ku beni ti nyɛ Lauratu piri ma la bin pira n ku lahi ʒini n nyu kom m bahi m maŋ gba. To Mahmudu, a nya ti ʒini ŋɔ maa nyamiya ka n ku kahiga. Ti ʒini ŋɔ maa nyamiya tariba bi yɛli ni no na a yi lan je o to o bɔri la o bini. To sa o ti ma. No bɔri la o bini. Mahmudu ne O bɔri daa nyɛmi mi ninvuɣ suŋ ka bia maa ti. Ka bɔ so ka n zaŋ kom pili ŋa ka chaŋ to ma. To kpaŋ maŋ yuuni a bi lan bɔri o mi. N mi o ka yi daa miliya larigi di naam maa. A mi o mi shɛli. N po Naawuni n yi di lahi bo Lawrence n ku bo o shɛm. Mani o doo yi. N ŋɔya Mahmudu ka o bee jira lee dɔɣiri bee o nyɛla gala. Ya tɔbu ma bɔhi bɔhi shɛli. N chaɣ bɔha. Ninkurili m bɔhigu ka bɔhi. Ka n ni bɔhi laa maa ka a ni bi je taba a bi nya bɛ ni doli taba. Di zuɣu sɔŋ o ti ma. N ni bɔri li. Di naam maa. Di zuɣu o ni bɔri a ni daliri shɛli zuɣu m-bala. Di zuɣu wumma maa ni mi shɛm a ni daa pun daŋ kana ti tiri kɔmpili shɛli maa man mimi ni bia maa o be a kɔbili ni. To di zuɣu ni bɔri shɛm amaa na ti talimi nya bia maa zaŋ ti ma. Bia maa daa kana ka binshɛɣu ka o mini o ba n-kuli beni la hali ka o ba zaŋ o daashili zaa wuhi ma. Bia maa ni yɛhiri ashili kam n-zaŋ ti bia maa hali ka bia maa ti kana deei gbana n sani. O mi n-deei lala yili maa gbana ka yɛli ma a mini o ni bɔri ni yi tum tuun shɛli din niŋ maa zaa nyaaŋa. Din niŋ maa zaa yɛtɔɣa yɛhaya pam. Amaa o maa ni bɔri shɛli. Yɛtɔɣa bɔ a yɛn tɔɣisi ba lala. N ti yili gbana zaŋ di ti nyɛla n kɔbili ni bumbu na a zuɣu ka n kpɔri yɛtɔɣa ŋɔ maa dee a jɛmda ni wuhi liɣiri nyom Naawuni zuɣu ka n yɛra. Wama yɛtɔɣa di la beni amaa ni kpalim bɔ shɛm o kuli zaŋ labira to ti ma di jɛbila. Na bɔ ka a yɛn gbaagi o kpari na zaŋ o bia to gbaagi o. O bom o dabali shee. O bom o a nyɛ o malaji a bi nyɛ o malaji. Mahmuru suŋo Ma ni yɛn zaŋ shɛm. laa chɛbisira Ŋaba. domin yaa man ka o daa zaŋ bia maa Ee, ŋa yɛn maa mi ma n mi a lahaji. yɛtɔɣa bala Ŋa maa doctor force ma Alan jɛbi o. n lahaji. To zaŋ bia maa na. Bom o shee a nyɛ o nyin gbubo a mi nyɛ o nyin gbubo. Nyin gbubo. Wahi kasuli bi bɔrɔ yiro sama. Wula nyɛ tɔɣa ka a Ya wahi kasuli bi bɔrɔ yiro sama. Ma bari Di zuɣu mali bɔ shɛm yaa labira zuɣu ka bɔra. N lan je yɛtɔɣa. A mini a ba yɛtɔɣa. A ba yɛtɔɣa. An ku zaŋ yɛtɔɣa shɛli tima na ka n boli ŋɔ din nyɛ dooshee kulima N lan je yɛtɔɣa shɛli. ku kulima kulima Bi zaŋ labira zuɣu tima. ee haba haba Mahmud ee ku tooi bi kpɛri baŋ ni ninkurugu bala maa mi o ni daa ʒini nambɔɣu ni nambɔɣu ka daa niŋ ka bia maa di zuɣu yaa ti mi ni kamani niri mi mali ba ka ti bi lan bɔrili a bi lan bɔrili ka kari o bee n tuhi o mi luɣu shɛli a kpaŋ a maŋ Ŋa maa bi tuhi o luɣu shɛli. Ami so mi min taaba ni ka tahi ka jili maa sani. So o ti ka jili maa sani di tuya ka a chɛ ka o baŋ ni o ka o ni diri yɛtɔɣ shɛli fiila ŋɔ maa bibili fiila ka o diri maa bee ban ka ban ka yiko bi biɛhigu puuni fiila ka o ʒiya diri maa. Mahmud a liɣiri ŋɔ a di yɛn jɛrigi Di bi yɛn jɛrigi ma ŋahiba. Bia maa to bia maa o yi polo. Naa maŋmaŋ yɛli ma ni a yi nyɛ liɣiri ninsalinim ban tibigi ma. To di zuɣu di tuya ka yi tibigiri ma na ni be biɛhi shɛli puuni ŋɔ. Ai Mahmud bia maa yi bi yi polo din ti doli di nyaanga nuu kani o. Haba di di nuu kani o. A ni bɔri ma shɛli zuɣu m-bala n tumdila n tuma ka a di a mali chɛ ka Rawdatu zuɣu ka n bɔra maa kpaŋ ma ka o yi O ni polo. booi shee Mahmud mi Rawdatu. Ŋun ni booi shee. Naawuni zuɣu n yab tari babu ni booi shee. Naawuni zuɣu suhu yiɣisiya pam a ni bɛ zuɣu ka n shini o maa n na n na niŋ yɛtɔɣ shɛli a suhuri bi niriba yu ni n niŋ li. Bo yɛtɔɣa ka a zaŋ tiri ŋɔ? Nyɛvili ka a ti malila a ba mi o ni be luɣ shɛli o bom o shee ŋun ni bo o shee. Ka wula ka zoma yu shɛm? Ah, o ma life na. Ma ŋɔ shima bɔ m-pun ni o di mali ma diɛmda. Zumaya. Ti guhirami. Ya ka tiri yɛla ya ti be. Ti be nimaani. Yɛlimi bini maa. Ok. Din ka o yɛli maa ni o kpuɣi. Amaa. O cham gba niri ya yɛn dumi ka ma din ti chɛ. No, a bi zaŋ a niŋ a mali problem shɛli a kama so daa jɛmli niri yɛli a bi zaŋ binshɛɣu niŋ maa di gbuni. Siti bimbo. Ai, bɔ ka a zaŋ villi la? Ai. Siti ŋun yaa ma ka o zuɣu ma ma maŋ dini ma kama na zaŋ. Ai, bimbo jilima, bimbo jilima, jilima ŋun jilini bi baŋ ni a tirili. Shee din dali ti ku paai ka a tili ka ʒiya. O bɔŋɔ a gba jɛm ka o kana ti tirigi la ka din bo mali sɔŋ o yɛltɔɣa shɛŋa shɛŋa ŋɔ. Okay, I'm sorry. Ai, din ku kuli nyin yɛlim li Naawuni zuɣu ka chɛ ma ba ni nyɛri li m bi m bi fila. Ka n yɛli gɛl maa ka o zaŋ bini maa. Okay. Na. O di mo diri ka chɛ zuŋɔ ka sa ka so bi Naawuni zuɣu. So niriba jila ŋɔ na m pun naa man din gara ni a ni tooi nyɛ ma baŋbaŋ kuma. M pun naa zuɣu. Dama zaŋ ti ma dama ka. Man zaŋ ti. M pun naa ma ma maŋ sɔrila ma. Ai wula a ma di dina. Ai o mahi pa man chɛ bia ka o mahi. A suhu piigi a lan ʒini o. A o ku kana eh ŋɔ din pala kaman yɛtɔɣa shɛŋa ka be ka ti be ma agreement n-nyɛ li. Baby, a ni yɛri maa, man sometimes man ku dini a ʒiya ka a nini mihira, a mi zuŋɔ a suhu tuya. Zuŋɔ a ma din pa gbana ŋɔ saani na n ni ku tooi larigi. M ma, ma ni yɛra, ku m ma maa. Muna. Ka ti ʒiya maa ka ti ti wala pam. M-pɔŋ ŋɔ dee, a ni zaŋ gbana ŋɔ maa man dee man mina ka yɛtɔɣa domi bia ŋɔ maa m pun na ka biɛla ka di o wahala ka a daa ti pii o alaha n-niŋ a amiliya shɛli a ni maa ka saha ka di kpɛma. Di zuɣu m mi ni gbaai shɛm maa ka a zaŋ gbana maa ŋuna di ŋuna kpɛm toli luŋ ni maa biri ŋmani ma. Di zuɣu ti yɛn niŋ shɛm ma yili maa di nyɛla ya dibaata. Di zuɣu ti yɛn sainimi ka n su zaɣindi ka bia ŋɔ maa ka o su ya dibayi. A gbaai o dama din tooi ti niŋ saha shɛli kam kaman ka a lan bɔri ni a zaŋ a nuu kpɛri ni bee buŋ bee ka a lan disappoint o. So din ku yɛn niŋ shɛm nyɛla o su dibayi ka n su zaɣindi. A baŋ bo ka ti sain ka deal maa ŋmaai yɛtɔɣa maa zaa ni ku nyɛ shɛm la. Tia, a ni yɛli shɛm maa zaa sa ŋɔ to amaa n gba pun malila shili maa zaa sa kana. N kanna maa gba ka ʒila pen din yɛn saini yɛlli kam zaa sa. To yɛlimaŋli a mara shɛli a ni zaŋ sɔŋ maa ni saɣi ti domi ŋun bia ŋɔ maa muna o nyɛla ninvuɣ so ŋun tabi n niŋgbuŋ kɔbitɔŋ kam. Dinzuɣu pirinla laa maa m bi bɔri ni di saha m bɔri ni sainimi ka a saini pɔi ka alikauli maa n saɣi ti. Domi sainibu ŋɔ yi bi saini yɛda ti Pɛn maa m bɔri ni a saini pɛn. Laura. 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 Ai zan doni kuwa ka ba. Laura. Ya. Ai kun yin ka ni dan. Ami sɔŋ bi guura amaa o gbaari jɛŋgariga. Mahmud a tammi wahala bo ka mina ka ti bi di. Ih! Din bo ka bɛ paai chɛ a Mahmud ka n zaŋ n fali n-zaŋ kɔhi n-ti a ka a nya ariziki ka yuunda ni di bi lan simsi ma ni. Ih Mahmud! Laudatu dimsuɣulo n daa bi yumi ka di kana laa maa dimsuɣulo. Ka dirila nyɛvili. Ih! A kama sanyoo nyɛvili ka a yɛn ti. Hey Mahmud. Da bi yurimi ka di kana laa maa. To bi kpi. Chɛli paɣa ma kana laa na. Lauratu. Nyɛmi fo maa noli. Shieje. Nyɛma. Zuŋɔ. N gba yɛn man yɛn ti lahi nyɛ ni yɛlimaŋli. Man yɛn daa kuma mi ka m bi kpi. Bukanya. Eh, di maa sɔn to pala. Exactly. Lala kan diyan yɛlima. Eh, di maa sɔn bala. Chaŋ reverse n kanna. Kanna. Come on, vamos, vamos. ¿Qué pasó? Eso. Todo cae. Pasó. Todo cae, yo puedo caer. Saso. A tooi boli a niriba ni nyɛ shɛba tiŋa. Wula, a bɛ muɣisa. A wumdi Dagbanli? Eh? A wumdi Dagbanli? Pumpɔŋɔ ka alaafee kana to m bɔri ni zaŋ a labisi chaŋ ti ti a niriba di zuɣu ka m bɔhiri maa. Dama I can see that a pa mali alaafee pumpɔŋɔ. So a ni naan kuli yɛli ma tiŋ shɛli a ni yina bee a niriba ni be shɛm ka n zaŋ a chaŋ ti ti ba. Ka leei niŋ shɛm so n ni bɔri ni yi kuusi ka n zaŋ a kuli ya so a ni kuli a ni doli a kuli ok di pa shɛli a ni paai li maa a ni tɔɣisi sa dini Fataya. Fataya. Amasa. Asan lamba. Dali maa ni daa bi yi tuma ni kuna nti yɛla ya m pihi so zaŋ o labisi ashibiti ni. Lahaʒibisi mini lee niŋ hali ka ti ti discharge ŋɔ maa o na bi yaagi o noli di fiila ka ku bɔhiri o binyɛra ka bɔhiri o binyɛra ka bɔhiri o binyɛra ma yɛli ya nyin ni nyɛ o paɣa kpɛŋ di pa shɛli a bɔhi bɔhi o n yɛli n zuɣu chɛ ka o su kom ka a niŋ bindirigu ti o n be bari o o yɛli di pa shɛli o bari o paɣa kpee. Kurma yɛla na sunsuuni la. Yana n ti niŋdi shɛm. Hal ka da so ŋun su mina zaaf ku so. A bi lahi yɛn biɛri la shee a ti Yɔrili, Kpiɔŋlana maa bi diri samli, amaa ka yɔrili. A ni nyɛ doo shɛm kul chɛl o lala. Nyin dee chɛl o lala. Nyin dee ni nyɛ doo shɛm ku chɛl o lala. Chɛl o ka yulim o. A ni nyɛ doo shɛm kul chɛl o lala. Ka ŋun bɔri a gbinviili, a mi yɛli ni so di kum. Ka ŋun bɔri ni o nya a nintam, Mahamuru, ka daaliraw daa tuhi samyoo m-bɔŋɔ. Malimi shili, malimi shili a ni nya tuma. Kpiɔŋlan Naawuni bi diri samli, amaa ka yɔri li. Kpiɔŋlan Naa maa bi diri samli, amaa ka yɔri li. A ni nyɛ doo shɛm kul chɛl o lala. Nyin dee chɛl o lala. Nyin dee ni nyɛ doo shɛm kul chɛl o lala. Chɛl o ka yulim o. A ni nyɛ doo shɛm kul chɛl o lala. Nyin dee chɛl o lala. Nyin dee ni nyɛ doo shɛm kul chɛl o lala. Chɛl o ka yulim o. A mi yɛli ni so di di vi ka ŋun bɔra gbini vili. A mi yɛli ni so di.